Ætlum við að enda fyrirlesturinn í dag á því að fara aðeins yfir CSS viðmiðunarreglur sem á svona eftir á hyggja er skelfileg þýðing á guidelines en svo sem ekki fundið neitt mikið betra. Þannig að þetta eru svona guidelines og reglur sem við getum sett okkur þegar við erum að vinna CSS verkefni í hóp til þess að það fari betur. Af því að þið eru örugglega búin að lenda í því núna, þið byrjið með bara einhverja skrá og þið búið til eitt selektor og setja nokkuð property og einhverja reglur í það og það er ekkert mál. Þið hafið yfirsýn hvað er að gerast. En svo eru þið farin að koma inn kannski yfir 100 línurnar og þá eru þið farin að skrolla upp og niður í textundunum ykkar og viti ekki alveg hvað erum að vera, munið ekki hvað var þarna uppi og þetta fer að verða svona smá meira spagetti. Og í stærri verkefnum og þá endar þetta mjög oft í því ef það er ekki búið að tækla þetta einhvern veginn og skilgreina hvernig á að vinna með þessa hluti í því að maður fær svona append only style sheets. Þetta þýðir það að það þorir enginn að fara inn og breyta neinu sem nokkur annar hefur gert, heldur bætir viðkomandi bara alltaf neðst því sem þarf að bæta við. Þannig að 1000 lína CSS verður 1200 línur, verður 1500 línur, verður 3000 línur, verður 4000 línur og þetta verður bara algjört mess og ekkert hægt að gera. Þegar eina leiðin til þess að komast út úr því þegar maður er komin á stað er bara að byrja upp á nýtt einhvern veginn. Þegar maður þorir ekki breyta neinu því að þú veist ekki á síðu sem er með 200 síðum ef ég fjarlægi þessa hérna skilgreiningu mun eitthvað brotna á þessari síðu þarna og ég ætla ekki að fara að skoða þetta á 200 síðuna fyrir hverja breytingu. Og þá getur það verið þannig að einhver kemur inn og hann skilgreinir reglur á fyrsta takkan og nota bara button elementið, bara type selectorinn beint. Svo kemur einhver annar og þarf að gera aðeins öðruvísi, í staðan fyrir að nota button, þá notar hann class selectorinn button. Svo kemur einhver annar sem notar button.button af því það hefur hærra specificity en bæði og mun það taka yfir. Og svo kemur einhver og segir bara eitthvað, what the hell, hvað er í gangi? Og þetta er ekki buttonum sem hefur verið nýja hönnuninni og þá er allir komin button 2 eða 3 eða svo framvegis. Þannig að þetta verður ósamræmi, flókið, lítið samnýtingu og bara í rugli. Þannig að þegar við erum að fara að vinna einhver stærri verkefni og jafnvel þó að við séum bara ein að gera eitthvað verkefni þá ættum við að setja okkur einhverjum svona guidelines. Hvernig ætlum við að nefna og skipta upp hlutum? Ætlum við að hafa bara eitt style sheet og gera hlutina bara eftir því hvernig okkur líður þann daginn? Ætlum við að hafa einhverja reglu á því? Hvernig ætlum við að skrifa selektora? Ætlum við bara að nota ID selektora? Ætlum við ekki að nota ID selektora? Ætlum við að nota type selektora? Og svo framvegis. Hvernig högum við layout? Ætlum við að vera með einhverja grind í grundin til grundvallar layoutun okkar? Eða ætlum við að nota float? Eða ætlum við að nota flexbox? Og taka þessar ákvarðanir og dokumentera þær og hafa það þannig að það sé auðvelt að grípa til þeirra og vita hvað maður er að gera. Þannig að maður setjast ekki niður, verður að fara að bæta einhverju við og maður bara gerir eitthvað. Og til þess að gera þetta þá eru auðvitað búið til nokkrar svona tilbúnar aðferðir. Við höfum SMACS, Scalable and Modular Architecture for CSS, OCSS, Object Oriented CSS, Suit CSS, Style Tools for UI Components, svo höfum við BEM, Block Element Modifier. Og margt af þessum tólum er bæði svona filosófían bak við það hvernig við skiptum upp og skýrum hlutin okkar og alveg yfir það að vera bara með einhverja tólakistu með fullt af einhverjum hjálparklösum og föllum og einhverju dóti og einhverjum build systemum og alveg rosalega yfirgripsmikið. En þegar þið farið að vinna í svona og lendi í verkefni sem er ekkert svona, þá getið þið til dæmis byrjaði að skilgreina eitthvað svona eða þegar þið byrjaði einhverju nýju verkefni að til eitthvað svona. Og það sem við ætlum að gera er til þess að fá smá nasaþef af þessu er að læra aðeins og beita aðeins BEM. En það er leið til að nota selektora. Það er ekki flókið en það sem það getur gert til þess að bæta skipulag í verkefnum er alveg rosalegt. Það er ekkert smá mikill munur á því bara að skilgreina það hvernig við skrifum selektora þó að það líti mjög skringilega út í byrjun hversu mikið það hjálpar til við skipulag og bara samvinnu og endurnýtingu. En BEM stendur sem fyrir Block Element Modifier og Block er þá hæsta stiga komponent. Það er þá komponentið, hluturinn sem við erum að fara að skilgreina.
Þannig að ef við erum með einhverja síðu og við köllum það mismunandi hluti sem við sjáum á síðun okkar, einhverja mismunandi komponenta, mismunandi hluti, þannig að við getum verið með button og button á að geta hagað sér einhvern veginn. Button með einhvern ákveðið lit, með einhverju íkoni, með einhverju aukatexta. Það eitthvað í gangi í button. Og við köllum button sem concept, sem component, button. Og við notum class selector og skýrum það button. Síðan erum við með einhver element sem eru þá undir blokkinu sem við erum með. Fyrir button getum við til dæmis verið með button sem ætti að geta gefið upp verð og verðið á að standa einhvern veginn öðruvísi en annar texti. Þá getum við verið með element sem heitir button underscore price. Þetta er þá það sem aðskilur það að þetta sé element frá því að þetta sé blokk. Þannig að button underscore price. Button á sér price. Þannig að þannig erum við búin að búa til eitthvað svona hierarchy, eitthvað svona namespace sem að flokkar þetta saman. En síðan viljum við líka einhvern veginn geta modifæða hvernig hluturinn okkar birtist og þá viljum við ekki fara að búa til nýjan button sem heitir button white eða eitthvað svoleiðis. Heldur viljum við nota sömu skilgreininguna á buttonum okkar en við viljum hins vegar geta kannski skilgreina sem white eða tiny eða inline eða eitthvað annað, einhverja breytingu á honum sem notar þá í grunninn nákvæmlega sömu stillingar og skilgreiningar og venjulegu taki en yfirskrifar hugsanlega bara eina eða tvær skilgreiningar. Þannig að ef við fáum dæmið þetta þá erum við hérna með einhverja síðu sem að birtir einhver takka og þessi takki ætlar að birta verð og verðið á að vera einhvern veginn öðruvísi en textin í takkanum sjálfum. Það á að vera bóldað. Og svo erum við líka með svona takka sem á að vera hægt að hafa inn í texta. Þannig að það er einhvern veginn að vera hægt að skilgreina sem inline. Þannig að við gætum byrjað og búið til einhvern button og kalla svo einhvern annan button eitthvað inline og við getum kallað þetta hérna, við getum targeta bara EM-ið hérna inn í eða við getum haft það hérna inn í myndum við vera með strong eða það fer eftir, kannski vera fyrsti aðilinn sem útfærir þennan takka áður en það kemur ljós og hann þarf líka að vera inline, ákveður að gera þetta á einhvern hátt og svo sem kemur og gerir næsta takka veit ekki af þessum takka eða skilur ekki eða er ekki sammála því hvernig þessi takki var útfærður og gera hann allt öðruvísi þó hann líti eins út. En ef við beitum BEM þá fáum við hérna button, class button og þá er í raun það hvaða element við notum það er óháð því hvernig við erum að stíla. Þannig að við erum líka að rjúfa aðeins og það eru sumir sem eru ósammála því að gera þetta svona. Við erum að rjúfa enn frekar aðskilnaðina milli elementa og útlitsins með því að segja að við búum til klassa og klassar eru það eina sem við notum og klassarnir lýsa því nákvæmlega hver hluturinn er. Þannig að við erum með button hérna en þetta þarf ekkert að vera button sem er class button. Við getum alveg haft hérna aref eitthvað class button og það er reyndar birtist ekki alveg eins af því að hann er display einhvern veginn öðruvísi en hann á að birtast nákvæmlega eins óháð því hvort það sé A eða ekki. Prófum hérna frekar spam já, ok, eitthvað bilað hjá mér en allavega þannig að það að þetta sé button er bara það vill svo til. Við getum notað þetta á eitthvað annað og svo erum við með hann hérna inline þannig að þá erum við með button og svo erum við með modifier sem segir hann er inline af því að hann er í raun nákvæmlega eins nema hann er aðeins minni og hann er inline. Þannig að þá fyrir við að skrifa í raun selektorinn okkar og þá byrjum við á því bara að búa til selektorinn fyrir blokkið og það er bara bottom og það skilgreinir bara takkan eins og hann kemur fyrir hér fyrir utan hérna þetta inn í honum. Síðan vitum við að við erum að fara að setja eitthvað price og þá erum við með button price og við stillum það einhvern veginn til eins og þarf að stilla það til. Við gefum því það erfir leturstærðina en það setur letrið í feitletrun og það ýtir því aðeins frá sér til vinstri en erfir samt sem áður það sem þarf allar leturskilgreiningu á það héðan og þessi selektor stendur alveg sér
af því að við þurfum í raun ekki að skrifa eitthvað svona button price, af því við vitum, út af því að við erum að nota BEM, að button, underscore, mun alltaf vera undir button. Þannig að við erum að fletja út selektorinn okkar, þannig að við lendum síður í því að lenda í svona specificity krísu, þar sem að eitthvað er með hærra specificity að því að nota einhverjum stað og við þurfum að gera eitthvað meira, við þurfum að bæta við selektorinn í selektorinn okkar, við þurfum að setja eitthvað fleiri selektora eða nota important eitthvað svona, en við þurfum þess ekki, við þurfum ekki að spá í því, það er bara ekki vandræði sem við lendum í ef við fylgjum þessu. Við getum samt notað krafta CSS eins og til Cascadesins til þess að setja samt skilgreiningar í grunninn eins og HTML sem breytir letigerðinni almennt og þess að þar, en samt sem aður fyrir ákveðna hluti setjum við ákveðna stíla. Síðan erum við með button sem er þessi inline button og þá erum við aftur bara með button inline og það stendur bara svona því að við munum vita að þetta mun alltaf vera líka skilgreint með button. Þannig að það er ekki nóg að setja bara button inline, þetta þurfum við líka að setja button. Þannig að það er ekki nóg fyrir okkur að setja bara þetta, þetta þurfum við bæði að setja grunnblokkið og modifierinn á það. Þannig að það er grunnurinn og svo það sem modifier því. Og já, þannig að þá fáum við þessa takka hérna sem allir deila í raun í grunninn mestmegnis sömu stílunum en eru með svona smá mun þar á. Þannig að þegar með button hérna og það yfirskrifar hérna, það er ekki flex, heldur inline flex. Það yfirskrifar margin, það yfirskrifar padding og það yfirskrifar font size. Þannig að með því að gera þetta svona, þá verða verkefnin okkar mun meira manageable. Síðan þegar við erum búin að smíða svona og taka eitthvað verkefni sem við vinna og skipta upp í þessa hluti, þessa komponenta, þá getum við tekið hvern og einn af þessum komponentum og sýnt hann einan og sér. Og þá koma svona style guides og pattern libraries til sögunar, að það er eitthvað annað svona kerfi sem við ákveðum okkur, þar sem við söfnum saman hlutunum sem við notum til að búa til vefinn okkar á eitt stað, þar sem við getum séð bara svona galleri af öllum hlutunum sem við erum að nota til að búa til vefinn okkar. Og þá erum við ekki að nota einhverja myndir, einhverju hönnunarskjöli eða eitthvað svoleiðis, heldur erum við actually að nota bara elementin eins og þau birtast á vefnum, við erum bara búin að taka þau og setja þau á þessa style guide síður eða hvað sem við erum með einhverju svona dummy gögnum. Og þá getum við líka að fara að leika okkur með það hvað gerist ef við erum með risastóra mynd, eða mjög litla mynd, eða mjög langan texta, eða mjög stuttan texta og séð hvernig komponentarnir bregðast við. Og þarna fáum við þessu tækifæri til þess að staðla algjörlega hvernig við smíðum og byggjum skipulega upp CSS-ið okkar. Og hönnunin verður samræmdari þegar við getum alltaf litið til þessa síðu, við fáum einhverja nýja hönnun, eða við erum að vinna með hönnuði og við sjáum, hey, ég sé að nýja síðan sem þú ert að hanna, hún er að nota 14 punkta letur, en við erum alltaf búin að vera að nota 16 punkta letur. Eigum við ekki að halda samræmi eða eigum við að breyta öllum stílunum yfir alla síðuna hjá okkur. Og þá er það bara eitthvað sem fjall á milli hjá hönnuðinum og við lögum og við höldum samræmi og við erum með þetta betra. Þannig að það verður, við þurfum jafnvel að skrifa minna CSS og allt verður svona aðeins betra. Hérna á styleguides.io er búið að vera að safna saman alveg mjög mörgum svona style guides og pattern libraryum. Þetta er svona oftast notað eiginlega bara interchangeably, þessi tvö koncept. Og þá er þetta að skoða hérna 189 dæmi það hvernig einhver fyrirtæki eða stofnanir byggja upp sína hluti. Og þau eru misgóð svo sem, en hérna eins og hérna list apart pattern library. Þannig að þá sjáum við hérna, þetta eru litirnir sem eru notaður á síðunni. Þannig að ef við myndum koma og varum að fara að vinna eitthvað verkefni þannig, þá sjáum við nákvæmlega hvaða liti við erum að fara að nota. Þetta er typografían sem er. Í body er það svona. Og ef það er hérna þá er það italic, semibold. Þetta eru litigerðarnar sem eru notaðar. Slug. Þetta er þá eitthvað svona koncept það, eitthvað sem er svona sett í eitthvað svona box.
til þess að draga einhverja smá athygli á því. Alphabits, ef það er verið að raða einhverju stafrófsröð og ég geti smellt á það, Ef við erum með mynd með grein, þá lítur hún svona út. Og svo framvegis og svo framvegis. Eina fyrstu sem að gera svona opinber var því MailChimp, sem er fyrirtæki sem sérhæfir sig í að senda tölvupósta, svona newsletters. Og þetta er líka mjög gott style guide. Þetta eru stærðirnar sem við erum að nota. Þetta eru headingarnar sem við erum að nota. Þær eru svona. Við erum ekki að fara að nota neitt annað en þetta. Og hér getum við séð nákvæmlega, ef við vorum að koma og fara að vinna eitthvað verkefni þannig. Já, ok, til þess að fá svona, þá get ég nota þessa hérna og ég get jafnvel copy-pasta bara eitthvað kóða. Þannig að það er eitthvað betri dæmi held ég. Eins og form elements. Já, ok, þetta er bara venjulegu button. Þetta er primary action button, P0. Og þeir líta svona út. Og við tökum bara þetta og copy-pastum þetta inn í og við erum að spara okkur vinnu og við erum að hjálpa til og þetta er bara yndislegt. En síðan er önnur svona hugmynd sem er líka svolítið þægilegt að hugsa þegar maður er að vinna þetta svona upp. Að Atomic Design sem hann Brad Frost kom upp með er að skipta vefnum upp í þessi grunnelement og þá er það atóm, svona kallast á við efnafræðina. Það eru svona grunnelementin. Það eru inputin okkar, það eru litirnir okkar, það eru meginmálstextarnir okkar, það eru fyrirsagnirnir okkar og saman mynda þau sameindir sem eru þá til dæmis form, þar sem er verið að nota input og meginmálstexta og litin til þess að búa til einhver formelement. Við tökum þetta síðan saman upp í einhver ákveðna lífverur sem eru hópar af sameindum. Og þá erum við með navigationið okkar, við erum með form sem er með eitthvað ákveðið verkefni eins og leit eða skráningu eða eitthvað svoleiðis. Síðan brotnar þessi samlíking við efnafræðina og líffræðina. En sniðmát eru þá hópar af þessum lífverum sem mynda þá síður og svo erum við með síðu sem er þá tilvik af sniðmáti með alvöru efni. Og svona er þetta svona hægt og rólega verður þetta flóknara og flóknara. Það er rosa mikið svona þema henni í CSS. Einföld hugtök, blönduð með saman, verður hratt flókið. En ef ég hefði áhuga og vilja halda áfram með þessu, þá er hérna bókin hans Atomic Design þetta. Það er hægt að lesa hana ókeypis á vefnum. Ágætislesning. Ok, en þá ætla ég að renna yfir verkefni 5. En verkefni 5 er akkurat það að þið ætlið að byrja á svona style guide sem ætlið síðan að vinna áfram í næsta verkefni og verður síðan partur af þessu stóra verkefni. Þið munið vinna eitthvað svona style guide sem þið síðan notið í hópavinnunni ykkar til þess að búa til einhvern vef. Og það sem við ætlum að útfara í þessu verkefni er í raun fyrirsagnar og texti, það eru einhverjir takkar og það eru svona kort eða kart sem er mjög mikið notað mikið notað svona design hugtak. Þegar við séum þetta eru svona hluti sem er búið að setja saman í eitthvað fast box, oft með mynd, einhverjum texta og einhverjum takka. Þið fáið gefið index.html skjal og þar er ég búinn að skrifa klasa með BEM og þeir eru nægjanlegir til að klára verkefnið. Þannig að þið ég bara fókusa á CSS partin í þessu. Síðan er style guide CSS, það inniheldur svona hjálparstíla sem að láta þessa síðu birtast svona óháð því hvernig þessi komponentar eru og þið þurfum ekkert að eiga við þá skrá. Síðan er í raun bara forskrift af því hvernig fyrirsagnar og texti að líta út, hvernig takkarnir að líta út og þetta er í raun, þið getið referensað þetta þegar þið eru búin að skoða hérna fyrirmyndina til að fá nákvæmar stærðir á þessu og þannig að þetta er hvernig þetta á að líta út á desktop. Þannig að við erum með einhvern venjulegan takka
Þetta er einhver langur texti, þannig að þegar hann brýtur í raun útlitið, þá koma hérna svona ellipsa, svona þrípunktar, og við getum haft takkan sem inverted, við getum haft hann sem disabled, við getum haft takka sem er á anchor elementi eða sem er á spani, og svo erum við með þessi kort, og þau geta verið með og án mynd, og þau geta verið hérna með ákveðið miklum texta og þá eiga þau að brotna svona. Þannig að ef þið takið þetta núna, þá þurfum við að gera eitthvað til þess að þetta líti svona út. Síðan í mobile, þá er raun breytist kortið þannig að myndin er fyrir ofan en ekki til hliðar. Þannig að þá þurfum við að nota ykkur media query til þess að bregðast við því þegar þið farið úr minna yfir í stærra útlit eða öfugt. Og já, þannig að hérna hafið þið þetta og við munum síðan í verkefni 6 í framhaldinu munum við taka þetta og halda áfram með það, bæta við grind og þeim munum þurfa að setja upp í raun síðu byggða á þessum komponentum sem við erum að vinna með núna. En þá segir ég bara takk í dag.